Adishatz, brave monde! Sabetz qu'ací en Perigòrd que son hòrts de lòcs sacrats qui son tan renomats que monde i vienon nombrós entà estar guarits o alavetz entà har pregaris. Uei lo dia, aquestes lòcs qu'an guardat mistèris e secrets. Qu'ei çò qui vam véder de tira dab un petit tornar a l'Edat Mejana. Ah, ei set, ei hami. Ah, set, set. Ah, ah, que soi sauvat! Ua abadia! Ua abadia! Mercés, mercés, mon Diu! Ah, balhatz-me aiga! Ah. Qué vòls? Oh, mon paire, que'vs demandi l'ospitalitat, qu'èi set, qu'èi hami, que vòli har lo pelegrinatge de Seilhac, mès ne soi pas un vagabond! Lhèu que t'ès enganat de camin. Purmèr, ne soi pas lo ton pair. E puish, si vòs entrar, que't cau respóner a ua question. Quiò, mon paire, que v'escoti. Quin s'apèra aquera sòrta de portau? Ua grasilha, mon paire. Perdut. Qu'ei un trelís. E non, enqüèra perdut. Que demora lo chancèl. Qu'ei un chancèl. Aquò qu'ei ua de mei e que't deishavi aus lops. Adara que pòdes entrar. Planvengut a l'abadia de la Hont Chancelada. Que't cau trobar la pèira plata au bèth miei de la cort e acerà qu'averàs de qué minjar e de qué béver. Mès ne't cau pas enganar de pegar e de pas tanpòc. Que harèi atau! Que harèi atau! Qué i a? Eh, eh! La grasilha qu'ei barrada! Eh! Que vòli sortir! Non, non! Qu'as acabat lo ton viatge, que t'ès enganat dus còps. Adara que't cau demorar darrèr aquesta grasilha tota la tua vita. Que volèvi sonque minjar e béver un còp. Ne soi pas qu'un pelegrin. La tentacion que t'emportè. Ací que s'acaba lo ton camin, la chancelada n'obrirà pas abans 100 ans. Ah, qu'ei barrat. Ah ben. Qu'ei pèc aqueste.